អរុនសួស្តីកម្ពុជាមេត្តាភូមិដល់ជាទីនឹករលឹកសូមជម្រាបសួរលោកអ៊ំលោកពូលោកមីលោកមីងលោកតាលោកយាយនិងប្រិយមិត្តទាំងអស់ជាពិសេសកូនកូនដែលកំពុងតាមស្ដាប់នាទីអប់រំនៃកម្មវិធីការពិតមតិខ្មាំងថ្ងៃនេះខ្ញុំសូមជូនអត្ថបទមួយថ្មីទៀតតកតងជាមួយនឹងឪពុកនិងម្ដាយហើយនឹងកូនពីព្រោះ ជាងមកទឹកកន្លងមកហើយហ្នឹងគឺជាថ្ងៃមេមជាងមកទឹកនេះ4-5ថ្ងៃកន្លងមកហើយហ្នឹងគឺជាថ្ងៃទិវាគុណម្ដាយហើយប្រហែលជាមួយខែទៀតហ្នឹងទិវាគុណឪពុកឥឡូវខ្ញុំធ្វើការ transition គឺថាបដូរបន្តិចម្ដងទីម្ដងយើងនិយាយពីម្ដាយឪពុកម្ដាយម្ដាយហើយចាប់ដើមនិយាយពីឪពុកហើយនឹងដល់ផែម៉ាត់ ទឹកមុននឹងថ្ងៃដែលទិវាគុណឪពុកហ្នឹងខ្ញុំនឹងនិយាយអំពីទៅឪពុកទៅទេឥឡូវខ្ញុំនិយាយអំពីឪពុកនឹងម្ដាយដើម្បីធ្វើការទំនាក់ទំនងបដូរពីម្ដាយទៅឪពុកម្ដងអត្ថបទថ្ងៃនេះគឺស្រឡាញ់កូនឲ្យស្មើគ្នាចង់ថាពាក្យសូមស្រឡាញ់កូនឲ្យស្មើគ្នាបញ្ជូនកាល ខ្ញុំចង់សរសេរប្រធានបទអខ្លីៗបន្តិចពីព្រោះប្រធានបទកាលណាយើងប្រធានវាកាលណាយើងសរសេរវែងពេកវាពយល់ច្បាស់ពេកវាអត់មានន័យទេខ្ញុំចាំដែលរបស់យើងដាក់ខ្លីៗស្រឡាញ់កូនស្មើគ្នាអានឹងខ្ញុំយល់រំលងបាទសូមមេត្តាបិតាមេត្តាស្រឡាញ់កូនស្មើគ្នាវាល្អប៉ុន្តែគេគ្រាន់តែឮទៅគេដឹងរឿងអីបាត់ហើយដែរ ឥឡូវលើកឧទាហរណ៍កុនខ្មែរយើងមួយពីជំនាន់ដើមគេដាក់មកល្អណាស់ហើយបើដាក់យកកុនចិនយកមកបកប្រែពាក្យមកពាក្យមកពាក្យគឺអត់មានណាមើលទេអានឹងនិយាយពីឆ្នាំប្រហែលជាឆ្នាំ73 74កុនខ្មែរមួយចំណងជើងថាអត់បួនអត់បួនណាស់មិនចង់មើលពីពួកបើយើងលេងបៀវិញរេងអត់បួនគឺកំពូលហ្នឹងអញ្ចឹង លិងកតេគឺអត់បួនខ្ញុំនិយាយបានណាមិនចឹងអូខេអត់បួនគឺអ្នកខ្លាំងបួនអ្នកហើយគេនឹកថាបើដាក់អ្នកខ្លាំងបួនអ្នកក៏មិនខ្លាំងប្រហែលដែរដាក់អត់បួនគឺខ្លីហើយច្បាស់ផងមានន័យជ្រៅជ្រះហើយដល់ទៅកុនកុននឹងផុសចន្ទហុងកុងចំណងជើងគេដាក់ the four riders បានអ្នកជិះសេះបួនអ្នកខ្ញុំសួរថាបើសិនជាកុនសុខខ្មែរដាក់ចំណងជើងអ្នកជិះសេះបួនអ្នកណាចង់មើលអត់ណាចង់មើលទេមកហើយចំណងជើងជួនកាលខ្ញុំចង់សរសេរឲ្យខ្លីបន្តិចដើម្បីឲ្យយើងឮចំណងជើងហើយនឹងចង់ដឹងរឿងអីគេហ្នឹងអានិយាយការយល់ឃើញរបស់ខ្ញុំរឿងមួយទៀតរឿងអាមេរិកាំងចំណងជើងអាមេរិកាំង the good the bad and the ugly โอเคดึงกุดเดอะแบดแอนด์เดอะอัคลีบ่យើងមើលមកប្រែពាក្យខ្មែរមកវិញគេដាក់អ្នកចិត្តល្អមិនអញ្ចឹងអាអ្នកចិត្តល្អឬមានថារូបល្អអ្នកចិត្តល្អអ្នកចិត្តអក្រក់ហើយនឹងអាអ្នករូបអក្រក់ហើយអ្នកណាបកប្រែគាត់ដាក់អញ្ចឹងគឺដួលបាត់នឹងសក់ខ្មែរគេបកប្រែរំលឹកខ្ញុំសរសើរដល់ក្រុមហ៊ុនអ្នកបកប្រែគេដាក់ថាខ្ញុំទៅខ្ញុំបាញ់ខ្ញុំត្រឡប់មកវិញ ដូច្នេះចំណងជើងថ្ងៃនេះខ្ញុំអាចសរសេរដាក់ថាសូមមេត្តាមេត្តាមេត្តាជួយស្រឡាញ់កូនឲ្យបានស្មើគ្នាវែងហើយខ្ញុំពិបាកសរសេរអញ្ចឹងខ្លីស្រឡាញ់កូនឲ្យស្មើគ្នាអត្ថបទនេះខ្ញុំដកចេញមកពីអត្ថបទមួយពី CBS ទូរទស្សន៍ CBS ដែលគេផ្សាយចេញនៅថ្ងៃទី6ខែ12មេថ្ងៃទី6ខែ12ឆ្នាំ2002 8-10ឆ្នាំហើយ ណា ហើយតាម CBS ចំណងជើង favoring one child over another បានយើងស្រឡាញ់កូនមួយជាងមួយទៀត by អ្នកដែលសរសេរគឺ Titiana Morales បើតាមឈ្មោះហ្នឹងមើលទៅគាត់ហាក់ដូចជាសញ្ជាតិមិចស៊ីកាំងអាហ្នឹងខ្ញុំស្មានតាមឈ្មោះហ្នឹងណា
phần trái có bàn sắc xa bị phía xa chùm mùi Dr. Martha Edwards đây chia bản đất khang chất sắc nơi Ackerman Institute nơi bị chia than Ackerman chia bị chia than đó là bay mũi đại có trăng là dây bị bánh hà rồi bọc cửu xa bánh hà bọc cửu xa rương đại sẽ lành mùi chiêng mùi ngày muốn nhóm là dây bị côn sẽ lành mai chiêng ớ côn lành ớ chiêng mai ngày nít không dễ sản bị ơi mai vẫn sản lạnh cồn muối chiên cồn muối hơi đời xa anh nâng hơi còn sẽ xe đạt hà đam mê đó sẽ lại phanh hà nâng người bán mai ở trời trời chua ẩm bia hết phá là vây bàn chơi dương sản lạnh cồn muối chiên muối hết ở phá là vây bàn chơi dương miên ế đi bắt đồng bíp nâng thần lưu cồn hai còn lược dục một dây ẩm bia hai ấy bàn dương sản lãnh mùi lửa mùi hai nâng đùm nọ sản ái chứ tru trưng màu đam mẹ dương dùl nư ngày ní khi nhóm nâng vô ảnh thật bật nông mà chạy chung bọn phá ôn nì dây ẩm bì hết ở vây bàn chế dương sản lãnh mùi chuyên sản lãnh mùi các đăng là sao ấy rương sản à nâng rương sản á mùi tiết nì dây ẩm bì ca bạc lát phòl Paul bị bạc để tranh một ông P ở rừng sản lãnh mùi lửa mùi. Hai, tìm mình chắc đừng chung vì rộp biếp chi huyền cùng ông sản lãnh mùi lửa mùi. Muốn đồ bốn còn là gì ông P? Why favoritism happen? Hết ở vây bàn chữ dương sản lãnh mùi lửa mùi. Chúng nói tiếp mùi để còn lượng mô cư cứ nị sai ra bọc cầu nè nị sai rằng mấy nị sai ai chặt tôn tôi chụp muôi nừng rụp biếp để bà cầu nó về về nị sai với bật thở chụp muôi dương chuồn ca dương mình nư chêu chai nó à cầu nâng cứ về mình chêu chai về để chặt về về nị tôn về sập hiệp với những nó dương châu chặt về đây à muôi tiết cứ thà nị dây chơi hạt đuôi chỉ châu khi trời rời khi nè hai con khác chết liền là bay nâng tiệt nè vì vì này dễ trai cho mùi trường mùi tiết cứ men khác cứ cho chết mai ở mùi chiên mai ở mùi mà là hái về thử mùi dương chiến mà là hái dương nước ăn sản lạnh mùi nắng trước ôi mùi nắng sản lạnh đôi mùi tiệt mà ở sản lạnh mùi nắng hay mùi nắng mình sợ cho chết mai mà nó có chân thứ ở sản lạnh mùi mai sản lạnh mùi chân thứ mùi tiết màu bì phết mai ơi khá chìa bà xếp bom phô này mình cầm nịch chá rồi bỏ chân nâng cứ châu chất con bro ô bà xin dịp anh con sợi bây nè hãy bàn con bro hả trong mầm phát cứ sợ lanh con bro sạp rồi anh nâng mùi có chưa cầm hoa này mình mên dù là trời ô lúc tôi chỉ lúc chân pram rồi phê rồi còn nơi được khó này bì bro con nơi được con ở chất bác con nơi được con chuôn cá rụp sầm bạc rụp riêng bị rụp riêng mà mắt nó mệt mà nè mai ơi rằng là con riêng sang hà đấy mai ơi đầy lỏ có chấp ở rắm được lưỡi con đầy mình rụp riêng mình sang hà có là nát con đang chuyển mà là hơi một tư chỉ hạ đôi cho thơ ấy để mở con nó lược được chặt con nè kiếm chấm kiếm phần này sẽ liên mà lại không có hạ đôi chỉ vô chặt đại lực không khẳng hạt ấy buộc có là nát không tới nay cái hai à kêu à có à sờ liên chân tới với chữ có chữ chưa không phân công mà nâng con gặp kia như mày mùi tiết cứ cô nâng với bà cài đây là về cho chất lượng ấy mua chân tới với cho chất cái la cho chất cầm liên cho chất riêng chân tới mà là hai cứ thưa ơi mai ở pin chất thằng là mà hai sờ lanh cho cô mùi nâng à nâng cứ chỉ hai thọ để thưa ơi mai ở sờ lanh cô nâng mùi tiết cô nâng cao màu, phía cao màu về cao màu khó phí đó các bạn đấy. Đôi thà, trùm đa ca phím cao màu, vừa có chuồn dương mai ớ chứ không hóa mai ớ. Đại là phía nâng mình bàn riêng trăm ca phía cùng ôi miền côn ở trăm trứ. Từ chìa côn cao màu, nâng ra phía cao màu bà chừng ngại phù phía đang dương cỏ. Cả bất phía nâng dương cỏ màu giấy màu phía dương mà bàn riêng trăm cửa xa dương bàn trăm trứ. Hãy có phải căn thật lưu côn nâng. Miền mai ớ khá tiết. Nhi kia ọt xa xe nước trong thai em chú mai ớt ra tiết khi nhóm trầm khơi xây xa xa phiếm thamay thamay nâng con pi con muối để cao màu nâng trong pê nâng cứ ở bốc rộng xì cho hai trăm bộ tốt là con nâng cao màu chừng rầy
อันนั้นมวยส่งประจักษ์เอเมนเตนโกนนั่งการมาอันเป็นจริงไรไอเดียคือกอบชวนนึงไอ้เลยอุบาสมัยนั้นนามเป็นปีผู้ไงนั่งไงใครนั่งไงเนี่ยนาเอ๋แบบไปบําบัดมวยใครมวยนั่งดับใครมวยนามเป็นปีผู้ให้การโกนมาจำปีการโควิด19นั่งให้ยิ่งผุดตัวแรงมาไปโกนมาอักการถือมาไปโกนมาเชื่อมันเชื่อมันเมนเต้ส่งเมตตากรรมตุลิโกนเยอะจีน่ะบังการคือยึดในนัดตัวเขาตรัง ให้มวยที่ประกาศโกนได้ยืงกับมันเช็ดไทยครูนสูบบุ้งคือการมวยมันตอนมันตอนมวยทมสูบว่ามวยได้การมาติดประตูดีละอากูนั่งเวมาวรำคาญยืงมันเป็นโกนรำคาญนี่แต่ได้นั่นคือกับฮอกไม่เอาให้รู้กับโกนนั่งเมียนการประบาดเช้าให้มาเอากาปีโกนนั่งด้วยความจูดเหมือนยังจัง ด้วยคนหนึ่งชื่อไอ้ครั้งชื่อเหมือนอันนั้นก็ทั่วออกมาเออสลายมวยเลือกมวยได้แต่อ้อนั่งตัวจียางนาใครโอ้เมียนมวยจีจำนวนมวยเดียดไม่เออสองใส่โอ้มาโกนการนั่งมาสลายผุดพุ่นไปกระสานไปไปอย่างนั้นกาปุ่นประชันระลึกไปเลยสองใส่ถ้าโกนนั่งเมียนโกนไอ้ประกาศ ปนใจมันเห็นโยชิมอย่างเมื่อปีพุ่งคลายใบบักเนื้อคลายตอกเนื้อหรือคลายเออเขมิกิปกายได้กี่ทงได้กี่โรเรื่องคลายเออเขมิดอกบอนสะเจงมาลาหายเจตจรอมรุ่งเถิดบ่มใบกรูซามันมากก็จรอมรุ่งเถิดปนใจสังใส่ตะโกนนั่งจะโกนบ่หน้ามือเสียงเตี้ยมาลาหายอันนั้นก็ทื่อเอายืนสลายมวยหรือมวยได้โดยเฉพาะเอาไว้จังอ้อนั่งได้จูมานั่งคือ มันเป็นทักกมหอยเจริญเข้ามาได้ยืงอาศัยหลังจึงเป็นปนใจยืนเตาแต่เรียนตัวตราครุ่นยืงเอาบางหางจะเลือกโกนคอมพลีทหาโกนตัวจะเป็นหลงงงไปเจ็บปนากระหึดดังยืงสลายนานาเชื่อนานาให้ขยมจำเรียบตามตรองขยมชื่อเจ้าอย่างไรโกนบองขยมหักโดยจะโยธาขยมสลายโกนเปิดเชียงเรื่องปีสลายเชียงขอ เรื่องปีสลันเชียงขอเขียนปรับไปตามตรองตามเจนย่อยละเข้าเตะปรุโกนปืนมวยไปคืนโกนบองกาดมาดีทำแบบเมตตาเข้าให้ได้ก่อนหักในครอบเมียนกาปะบ้าชุมวยยืงให้ดอกโกนปืนจังคือกิจมันทั่วกับหอกทุนนังให้ปีประกอบจูนโกนปืนเรียนปากกายเชียงมาลาหายไปสองสายยังไงเขียนแบบพลาดไอ้เอาไว้ได้โกนในยืนคือสองสายป้ามักดังจะบ้าท่าสลันโกนหนึ่งปีน่ะสมาร์คเนียดังจะบ้าตรองนั้น ปรุปามะมันเป็นจะมันนุปรีบใส่อดีนอดโซดไอทีบางเรียนโซดตรมเทรย์ยูจะบ้าถ้าการสลันโกนคือสมาร์คนี่ถึงอ๋ออดมีนธนานามวยละอ้อจินนาให้สลันอนามวยจินนาที่ปรุปามะครอบรุ่นในจังปีสมัยโปรโปดเมาสมัยมุนละนอดังท่าเต้าชีวิตไปอย่างไร ปัญไดเรายืงประโยชน์โกนการนำพริกกับบะบะประโยชน์และปัญไดขึ้นเลยแต่ประโยชน์ยังไงจำนวนที่มวยในเย่อัมพีพอลวิบะในการสลันโกนมวยเชียงโกนมวยการนายืงถือโกนมวยดังถายืงอัดเสสลันเวียเวียมีนเอาไว้มวยอังเลสโลเซลสตีมบานในถาวิตังจะกระตุ้นมวยอันคุณมวยอันคุณมวยอัน อันนั้นมวยอัดปากกายที่ไปปลุกแรงจังเตอรีนกับกระตุ้นไปอ่อนเตยจูบมวยกินเนี่ยกระตุ้นไปอ่อนนี่ยืมมวยกินมุมมุมกี่รุ่นไปครั้งหรือยืมรุ่นเอาสำไรครั้งเบียเบียเบียดาวใจเบียท้าเบียใจเบียอ่อนอย่างเงี้ยผู้ไม่เอออัดสลันเบียอันนั้นมวยคือไม่เอาชีกับหอกบอกไม่เอาแต่ยืมถือเอาวิโยได้ยืมอัดสลันเบียสมาร์คเนี้ยยืมถือเอาวิโยเตยจะมันเศร้าได้นั่นที่มวยที่ปีวิโยถือเอาวิอัดสมินมัด มันจังจังเคยในโลกเซอร์สตีมจุนการไปเมียนมัดปนท้ายเป็นเช่เวียนอัมพีเยิ้งหรือเบียรอบอ่านคืนนี้ทวีเอาไว้ดูมวยได้มันยุติทอมันสมาคืนนี้โดยฉะนั้นมัดนามวยได้ล้อระเวียเวียเถื่อนนั่งล้อระคิดแต่มัดนามวยได้กันคืนนี้ตรองเนี่ยยังเต้เวียโยร่านั่งมันล้อเวียมันรอบอ่านคือเราหยุดแต่ทอมันสมาคืนนี้คืนนี้เวียยิ้ง เนี่ยมือไทยวิ่งทัวร์เอาทัวร์กิจการจมูกวิ่งนั่งวิ่งสมาร์คเนี่ยสั่งมันสมาร์คเนี่ยตอนจังวิ่งได้สั่งปุ๊บมาวิ่งอัดสมาร์คเนี่ยได้เราอัดสมาร์คเนี่ยวิ่งเห็นบางห้างทำวิ่ง
đôi thà ở lớp bùa mạp pin này chết đất đôi khi phần này còn là muối mưa kiến kiến là miền tích không tinh ở văn ở kia sẽ bài chết chẳng trời rứa cái nẹt cỏ thì anh nâng muối cái hai đó unfair treatment cái này dương mình riêng câu nhưng ở thưa ở với muối để admin admin giúp để thoa mình sao cái này câu nhưng được thui chẳng đáp bùa mạp vậy đấy đáp thui chẳng đáp bùa mạp với ta ban say một bên bắt bùa mạp để lo cầm miên bắt bùa mạp để mình sơ lo cầm miên anh nâng chênh mau bị ná mau bị dương hãy cho bộ câu này để là dương sản lành mấy khăn mày đấy complete thả đôi khía đôi khía câu nó có ban từ tu phật về bạc phải hai cái này hãy cứ thả miên ban đi thả ở dương sản lành mấy khăn muối cái này sản lành mấy khăn gì thôi về trán về bản chất về trầm rư mà hãy cái ca mồm mồm ăn chết thôi đi anh đang muối anh đang chấp bát chừng kì mà đào pe liên chan như một độc đan đã ao muối liên chan muối tiết ruồi khru muối tiết ruồi khru làm muối ruồi khru nó nâng tay chỉ khmê chấm được ngày cao ở chè liên chan ở chè ruồi nữa đang ngày cao về liên chập một khi lại từ liên sẽ cao trái trái giảm mất vì nơi đặt trời ca mai ở chui về chẳng mai khiêm liên chan là mất mai khiêm bao từ cái đây bị mất ngày nào muối khăm mai khiêm sĩ khao là bị mất anh đang xong chăm ở chỗ bà dương chỉ nè bằng cá bánh hà ở con dương hai ở quay đại chìa Paul với bà này ca sản lãnh mà chùm hiến cứ thua ở khmer miền ở quay đại cái hai thả anxiety ca bị bà chất mình bà khắc chứ stress bà hai stress năng này bà thai chăm anxiety đi khắc đây anh tết xa nè rasap rasal anteh anteng cerah cerah. Mưa dah kelun ai on lah hot. Kenong kemnet kencang ai. Melahai so meda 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 yang na. Pie yim banghan kau na yung selain semal kini. Pie yim kenong jatuh ciki mendeng kau selain semal kini. Kau mui mau tu mau hot ni cengang mui mau tu mau hot ni cengang dah yu yu terbet deng. Men men bi mendeng bi mendeng. Hai phần ba khác tiết cứ miền đầu chỉ khi mình đã dương sản lãnh khẳng đắng vì đòi xa ấy đòi xa vì riêng bản phần tụ là ơ đòi xa vì mình nghỉ khăn hai ạ thành ơ nâng đó vì mình nghỉ khăn mà là hai cứ dương bằng khăn mà vì mình ơi bị khăn complete thật bê khá dương bằng nói ở khi mình khăn trên máu đam bây ở bình dây trên một mình phần bạc đang khuôn nhạc mạch phần tay nít đam bây bàn sẽ đầy sản lãnh phía dương ở tràn chương bòn về rưu phá ổn viết vì trời đã trúc chất mà nói khăn nâng bằng cách chỉ bà nhà tập bà mất bà nhà mình trúc chất khuôn anh bà nhà khuôn ai ổn hai mùa tiết tự đo ở rương khu mình để dương sản lãnh khăn đằng thôi mà nay dương sản lãnh khăn khu mấy bị chạp bà nam kia thả anh dỗ ấy các bạn này anh chùm rư anh bàn ấy đâm bạch khom mình dân dương bên đây chùm mùa dương mà ấy bà thơ ấy các bạn về các bạn ấy đâm bạch khom ấy đại vì mình chạm mạch trời phía dưới mấy bạn đo bà trời sản lãnh bà thuê chẳng đôi khỉ vì miên ở rộng thả lực rú trời đã ở viên đấy phù vi cho khu mình lỏ bọn thái lực rưu cái mưa đó còn sắp xỉn hay lực rưu nó mới có về ai mình miền trong nẹ đầm nôn là ôi mùi lực rưu khmer đầy dương trong rưu với kháng với ai ăn miền đầm nôn là ôi mùi rưu thế chứ phải xe rưu khắc cái mưa thì cái đằng đằng là khmer nhưng cứ mai ở sở lãnh kháng phết mà hai bè màu sở lá cứ về thơ bà đê bà đà hãy chúc bà phù mà bình phù mà cái đôi khi như nói càng ná dương bằng đôi ôi ca sở lãnh con những kháng phết vì trong bà này vì tự đó phụ mạ bà đắng ấy đắng thật phụ mạ với mình mình chẳng mai ơ với đi hay vì kết thả mạ phụ mạ với cô đã ai với sẽ để vì trong bàn complete thả phụ mạ hay nâng cứu mà mình chẳng mai ơ mai ơ sẽ lành con khăn ơ con sẽ chẳng ơ đó từ phụ mạ kì ớt sẽ lành như khăn đuôi mai ơ đi mà là hơi kì trần tay nạ dương kì mình ơ dương dương vô được kì mình lò anh nâng cư cả bắt phụ mạ chúng đó mùi tiết đại kịp này này cả này Paul về bá cứ ra câu đại đại dương sờ lạnh nắng cứ về mưa rồi về phục lúc khuyên về khuyên nhà xây nha hay đã câu đại dương ngọt sơ sờ lạnh mưa đã hạ đuôi chỉ khó là hồn anh nắng bằng cách chỉ bàn hà rồi viên bằng ôn khi viên ngày mai ơi đã sờ lạnh câu khăn mà kháng
bằng cách ở cô nâng pin ọt ọt trục chặt khí ngay cả đó đời dân sạp tới à cô nâng pin nâng cho khí nâng cắp vô tế cắp vô kê để bình nơi sao phẩm ăn trời trạm biệt hãy kinh nâng đi là cái đạm mai ở nâng mọc nét đèn nơi rốt kinh nâng chó hướng ấy bàn cho con thành chân một bị mai ở lưu con muối chiên con muối ở đấy dân kết hợp ẩm pi à pi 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 bình nè mai ở về về pi pi ở mai ở thọ mà ra khi sờ lạnh khi niệm mình chân thọ mà ra phần trái đã ở khơi thả ở nướng sờ lạnh con muối thằng phết mai nướng anh đất con mua chiếc để ơi mình rời lại nhé có không phía diêm không phía diêm vừa dạng mấy ở xùm rùa dạng mấy xùm rùa cho xùm rùa lắm nguyên tư chiếc bắt ca trúc chất để lưu khní đưa bình màu rưu cơ này dì bà bò lưu khní đấy thư ai mình nè ăn chất đưa bình màu đòi xa ơi giờ lại mùi khả năng chiều muối ấn trao thả hòa cốt với mình pi nè con thì mũi con thì pi thả ấy ra nhà con thì pi chiền máy đò ca pi à con thì mũi ấy nâng tới chỉ vô thả máy nâng lại con thì mũi chiền hai đời xa riêng được on nâng về ai bằng ca tới cho ba nhà mũi trên ngày cái đó cứ ban đây thả dương bằng bay xa mà kia viên con thằng pi đi con thằng bay nâng ngày nè na cứ mai ở cái nào bằng ca ca na dương sờ lạnh mùi lược muối mình co ông pi sạch trái để cho một thằng cua xa dương thưa ở dương bạch bạc khnề đại lưu cái gì đã đây bà quân ấy đại phong sờ lạnh kia sọc sọc mấy là phụ mạ mùi châu máu út bà quân lưu bà quân là gì bị đây chế bà gì chứ không thưa tam bà đây được ngày hai là hai dân tới bà quân trục chất à nẹ khả năng cho anh chương bà đây dương mai ấy cơ mình khó khnề bà năng đại đi ắt khóc nhịp năng thế bởi dương chấp nam sờ lạnh côn dương càng muối sờ lạnh dương càng nà muối, bàn hà muối cứ côn bị đắng, hai côn bị chấp phát đam kết thả, à muối nướng cho côn sầm nọp vào bờ mái, rồi côn sầm nọp vào ở, mà là hai bị thưa ở bay muối, khóc bị nắng, hai vì ắt sờ lạnh côn năng thế, số meta kết ở chỗ bạn, bởi dương sờ lạnh mà khang lừa mà khang. Côn nâng pi nâng ác nâng trọc rít ra thay khảo. Mà côn nâng pi nâng đăng dù ở đây thì bởi dắt ảnh ní chờ rương mùi thông đại khi ông khuyên trao nâng hơi đại côn nâng pi bởi kịch hà côn bây côn muôn ảm mùi thả ảm mùi côn xâm nọc phở ơi ảm mùi thả ảm mùi côn xâm nọc phở mai ảnh ảm mùi châm ảnh nâng chờ rương mùi đại dương cụ kịch bà xến chờ lưu bên dây chân phía diêm riêng ở đăng tới ta bình chúc ở rừng nâng hãy trọng nâng hãy để trực đó một đó chúm nói chọn khói cứ how to avoid playing favorite gọt xâm nông bố thả trá thuê dàng mấy đám bấy ở dưỡng kích phót ẩm pi ca xà lanh côn mạc hàng chiên mạc hàng gọt thả clear đi mũi kỳ răng dịp rạp dương thả xôm ở dương trà tua có ra dương chìa mà nụ hay mà nụ nâng ấy cứ thà tua chi dà na cái đó có tay ta mình chất làm yên đây tay ta mình chất làm yên còn tay dà na cái đây riêng ở dương ở chỗ bà thà dương sờ lạnh con dương đạo ất lạc hẳn ba nây sờ lạnh tu chơi con nhà na có sờ lạnh này cô con nó chêu cha khăng cô nó mình chêu cha khăng cô nó bắt cay khăng cô nó sao khăng cô nó sờ lạnh biển anh nâng bàn mai ở đèn miền đầm lầy bàn chim mai ở chưa cầm rù bà dương sờ lạnh cô nó xa cô nó riêng bắt cay à cô mới riêng mình bắt cay nhưng anh sờ lạnh anh nâng mình men sờ lạnh đòi ắt lại khăng thế chỉ mua đi chồng nói ní nét đẹp buồn lược một hà sôm bị ta đập kì sẽ đập đầy khu rồi bỏ dưỡng bà này khu xa rồi bỏ dưỡng sẽ đập con rồi bỏ dưỡng bà con rồi bỏ dưỡng vì vô thả dưỡng nó sẽ lạnh à mùi nó chuyện dưỡng sẽ đập mấy mơ rương ấy vô thể kết mấy mơ vô thể kết mùi khu xa dưỡng trời vô thể kết mùi mai ở dưỡng trời anh thư chẳng mạch vô thể kết cho mùi nẹ kì kháng chất ở xa thư chẳng mạch bà dưỡng mình chắp đam vô thằng con này kết công ca phía con dưỡng bà con nằm mà anh sẽ lanh con bon chuyện khi nhóm bước trong mưa khuyên che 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 vô anh nó kết mơ mưa đặt luôn dương chỉ con mình ta dương vô chẳng mấy put yourself in that child's shoe ta dương kết chẳng mấy
Pru chun ka mai ơ khla khưng con mùi rin bà kai băng thay xa la bà ná ka băng ở đây. Bọn đây à con mùi sơ rin bà kai mình hiên băng mình hiên bà bùi hình rin đấy. Pru khlai bà rin nó bọt băng lùi chào. Rướng mai ơ bà sân rin con mùi đà rin thạp băng thạp đọc mà phê mơn thèm tiết. Cua tay bà bùi à con mùi đà rin chẳng này. Hai ô bà rin tiết tờ. Anh nâng mạnh xa mạng kìa. Rư bà dương thông hộp. Vì chạp khuyên cho dương phương hộp đi đi với chẳng mua ra chẳng chẳng cho đông mua nâng mua thuê chẳng đại thật. Mình mạch xong tuột đi. Mình mạch xong tuột con đi. Hơi công này dây cho dây láng này dây chạp đam priếp mùi con này dây priếp thiếp á nâng bà kết bà nước con ai đá sẽ lại mà bàn chậm nay phê cho mùi con ai bàn chẳng. Anh nâng cứ dương tổ tu sko những đăng thả dương bàn khóc bàn này. Hãy trăng là gì thẳng lấy tròn thơ ấy. Công, dương thơ áo khí sạp bài chất rơ. Xôm kích ở chú bà. Khmer chá lạc. Việt đấng đã dương sạp lãnh ná, mùi ná chư mùi ná. Đồ chân ấy, bà viết như gì pháp dương. Rư cơ đại khu dương ôm mà bà dương chế pháo dương sạp lãnh mùi chương mùi. Hay bà phun dương như pháp dương chưa có trơ. Vô được kích mưu trơ. Bà kích mình đang kích mùi bà phun hay bà phun sẽ lãnh mùi chiên mùi đá. Tôi kích mùi nẹ cà rào. Mình nẹ cà rào rồi nẹ để dùng trục chất. Bởi xe nẹ để trục chất trên khi mình mên phụ mạng thì. Bà khi nhóm dụt đồ xu. Mai ơi cơ bà mạng trời đá bà sân như khi nhóm dụt đồ xu nẹ kì chất xa. Đại kì rốt xì khả năng đọc xài phanh hà lần cổ xa. Mùi tiết. Mai ơi ai đọc xài phanh hà lần mạng cứ chầm năm mưu. Sắc xa mưu. Bị chà ra nà mưu ta câu dương khó khăn nít răng nà. Hai dương thư trăm đại vị khó khăn nít răng tận. Ông bà má bà mùi châu chất lên basketball. Rư cơ châu chất cùng nú. Rốt ở vây mùi đạp bây bắt đó. Ở vây đế khăn nít châu chất răng tận. Bà mùi châu chất kháng lên tennis. Ây cơ châu chất lên football. Chú ý về răng tận. Bọn trái trăm mùi cùng trăm mũi công thua anh chè. Công kết được khơi vô con tìm mũi từ đà trình nhạy văn ngày sau. Hãy bắt con tìm bì thả nè bà vô tìm mũi từ trình nhạy văn ngày sau tốt ngày trích nôm con anh trình nhạy văn anh nâng kia hai tập bì thiếp chật. Anh nâng bà mà này hãy dương trong bằng hai nhà con dương thà dương sẽ lãnh xa mà kia bất bì ọt mươi khuyên chân tì. Xôm ọt bà chặt trong nâng. Dương này bỏ một bệnh, dương này dễ bỏ một bệnh thà. Bởi dương đang đặt câu những châu chất sẽ mùi hỏi. Xôm mê ta phía dìm thằng phi nâng. Tinh ở vậy để áo viên nâng ở bán phá hạ phá hạ khả nì. Bên này chuôn ca tinh vào một bán. Chuôn ca tinh vào một bán. Công tinh ở mùi mà ghiếc khót mùi ở mùi mà rồi lá mùi xám sập riêng. Ca phất dương ai tinh ở ngày nắng thà. Nâng ở mùi bàn là miền lụt ở mùi xám sắp ấy. Hay tình ọt miền. Nhưng ao thêm ở bàn mạch bàn cực mà rồi được như thế. Vẫn mạnh dễ bắp con đấy. Tức ôi với kết mưu không đi. Công từ tình ai văn hơi. Vì nâng bếp thiếp đồng này thì ngọt đằng. Pê con riêng chọc. Chăm. Cá nà con mùi bàn lùi bà nà. Con mùi chọc mà lùi bà nà. Lâu mà con riêng chọc. Nhưng thả ôi con pram rồi là. Cho con mùi đi riêng chọc này. Ở bây giờ bây rồi là bây giờ mấy, bây giờ thì dưỡng ớt xa lành vì thế. Cô mùi riêng chấp nhưng thư bị thi chụp liền mùi thống. Hay cô mùi riêng chấp ớt thư ấy đừng ớt, à nâng gọt dưỡng ớt xa lành vì thế. Rương đây xâm khăn chè. Rương đây xâm khăn chè. Bê đề đôi chứ khăn cả lần này đề ẩn lấy nâng. Đôi chứ ẩn lấy nâng. Bị miên phanh hà corona virus nâng. Bà sân chỉ dương thư bị thi chụp liên ôi mán dương pháp bị chẳng trở. Dương rốt ai mùi thi chụp nụ hả năng trở. Rư đưa cho khí nhóm làm tráng con xây khí nhóm đại riêng chọc master nâng khí ôi mán thư chụp liên ấy tế. Khí nhóm có ôi lưới khá chẳng trở hay xe cạp mùi xa át ôi chẳng trở. Mình sẽ lãnh dây bần trai thư vật khác. Tôi chả hát bóng phố mốc ở trên hát đấy, thả bóng phố bí bí đá ở hát thả bay buôn nạ câu nên hình mai nâng ấy. À nâng cư dương thư áo quạt bình chất xa bá chất ở dương vô chất đạn lực quạt. Hai nâng trong mình chấp kỳ trong là dây thả rương muối cùng áo dược xa xa. Ô nè anh chìa
dream mà bọc nhom na ơi này anh thưa ca là o na hay à mùi tiết dừng ở gì phải dắt mình trên anh em mùi tiết phía diêm à rương đi thà ta ca na dừng chậm nay pê chậm mùi mùi bản ná cu chậm nay pê mùi tiết ở hai bản năng này ủa mà đôi chút đam lo cho mùi khi đi nom từ mùi con này chẳng rất bận nom mùi từ mùi con mà nè chẳng rất nom từ mùi từ mùi rồi nom tới chậm mùi khi bọn trai à rừng nom tới chụp mùi khi bị miễn phải nhà mùi bị phi cho là côn mà trâu chết con đằng pi bị phải nhà dương mai ở bị phải nhà toàn là dương sơn lại ở trâu chết con đằng này phần này chun ga trom từ mưa đạm bay bầm ping bầm non không ao bị sang sai được dương sơn lại mùi chừng mùi không sâu mà chập đặt trên nam miền ở rừng tràn to đặt tiết để cút đặt sai phần trai không sâu mà chập đặt trên mép không sâu mà côn đó phải mất đặt ở đây không muốn sắm nịt đi ở rum này cầm vật thi cả vật một cái mang sổ chun po ở bang po khai cho nó kích phát âm phi covid 19 hai bạn chụp đã sốc hai sáu bài phong sổ mỏ cún sổ chim rệp lìa.